Nyob zoo, Maiv Xyooj, Maiv Xyooj, koj saib no. Nyob zoo, ntawm no yog Maiv Xyooj, Maiv Xyooj tuaj dab tsi? Tuaj ua si ntag. Peb tuaj saib peb daim liaj hos. Meb puas hlub koj? Phob puas hlub koj? Phob thiab meb hlub koj, koj puas zoo siab? Koj hais rau lawv hos, hais tias kom lawv ua li cas? Mloog mloog lus no puas yog? Mloog mloog lus, nej phob thiab nej meb thiaj hlub nej os na. Peb ua neeg nyob yog peb muaj txoj kev hlub, peb muaj txoj kev kaj siab ces peb ua dab tsi los nkaus peb ua nce tes peb muaj zog mus ua na yom. Peb lub hlwb no peb txhob muab xav phem phem, peb yuav tsum muaj txoj kev hlub, peb xav qhov zoo, qhia me nyuam los qhia zoo, hais lus zoo. Peb ib txhia Hmoob es lawv cob tsis tau lawv cov me nyuam vim hais tias lawv cob phem phem na yom, lawv khwv khwv tsis tau me nyuam noj ces lawv npau taws. Peb lub xas moos no yog nws xav kiag phem ces yus lub hlwb no nws xav phem ces nws xaj kom yus hais lus phem phem tawm los na yom. Peb yuav tsum phas nyas pab kom tau peb qhov nws khij no. Mus tom koj, mus tom koj. Ib txhia niag tib neeg es nws xyov ua cas nws lub siab kuj zoo tiam sis nws lub qhov ncauj hais tau lus phem phem na yom. Cov neeg siab zoo tiam sis nws pab nws lub qhov ncauj no mas nws pab tau sai os. Mus nram koj. Ho yog cov tib neeg es nws lub siab phem tiam sis nws lub qhov ncauj nws lam ua zoo mas cov tib neeg no mas nws pab tau nyuab vim cov neeg no mas nws nyob nyuab na yom. Nws dag, nws txawj txawj dag, nws muaj tib neeg tuaj ces nws mam li ua tias nws zoo, muaj tib neeg dhau ces nws mam phem. Cov hom tib neeg no mas yog ib hom tib neeg es phem phem tiam sis nej xis xeem kiaj saib cov tib neeg es nws phem phem no ces zoo nkaus nws tsis muaj pha las, nws tsis muaj ib yam dab tsi dws nruj rau tib neeg tuaj nyiam nws na yom. Cov tib neeg ci cai, cov tib neeg es txhawj txhawj tib neeg no mas nws ua cab cai cees es zoo nkaus nws ua rau tib neeg nyiam nyiam nws na. Ua li lawv hais tias zoo nkaus nws vaam di, nws tsis vaam phoom tob thees ces ua rau tib neeg paub hais tias nws muaj khuam ci cai. Peb ua poj niam nyob no peb yuav tsum muaj khuam ci cai na yom. Peb hlub nws los peb kuj hais tias hlub nws, peb hlub peb tus txiv los peb kuj tias peb hlub, peb ua txhua tsav txhua yam rau nws los peb kuj tias peb ua txhua tsav txhua yam rau nws lawm. Thaum peb sab tshaj plaws los peb kuj hais tias peb sab, qhov txaus quaj los peb kuj hais tias peb sab dhau ces peb quaj rau nws pom thiab peb yuav tsum xa dees hais tias peb hub xwm li cas rau nws na yom. Thaum peb zoo siab los peb kuj ua zoo siab. Txiv neej lawv nyiam cov poj niam nws pes tha mas xaj na yom, nws tsis dag dag nws tus kheej. Peb ua tib neeg nyob, neeg phem los yeej nyiam neeg zoo, neeg zoo los nws yeej nyiam neeg zoo. Ces peb yuav tsum xaiv ua neeg zoo xwb. Peb ua neeg zoo, nws ua tsis nyuaj na yom. Ua cas nej ho ua nyuaj nyuaj, ua neeg zoo ces xav zoo, lub hlwb nws xav zoo, nws xav qhov zoo xwb nws mam ua. Ces nws ua ces nws yuav tsum ua tawm hauv nws lub siab tiag tiag los nws txhob dag os. Cov tib neeg es nws phem phem tiam sis nws dag hais tias nws yog neeg zoo no, tib neeg lawv cov neeg ntse ntse lawv ntsia paub na yom. Tus tib neeg ci cai nws muaj txoj kev txhawj, nws muaj txoj kev zoo nkaus txhawj tib neeg, nws xav hlub tib neeg na. Tiam sis kuv saib zoo nkaus cov tib neeg ci cai no mas nws nkaus muaj tsawg kawg li huab nim no nyob rau teb chaws Nplog no na yom. Cov tib neeg ci cai no muaj tsawg kawg li yom, nrhiav nyuab nyuab lawm es yog hnub no peb tsis pib ces yeej tsis muaj leej twg pib li. Yus tsis yog pib phwj lawv na yom, yus pib phwj kom yus zoo es yus txhob xav ntau, yus xu ka phab thiaj li zoo xwb. Ua cas neeg txawv teb chaws lawv ho nyiam tuaj teb chaws Nplog vim tias teb chaws Nplog yog ib lub teb chaws muaj tha mas xaj ntau tshaj plaws na yom. Lawv tuaj teb chaws Nplog vim tha mas xaj ntau tshaj plaws. Tiam sis ua cas neeg Nplog ho pheej muab es tej tha mas xaj tham lais es nws mus xaiv nyiaj na yom, kuv kuj tsis nkag siab hais tias xyov nws xav nws li cas, nws mus nrhiav nyiaj los los nws yeej muab coj los yuav ub yuav no noj ib yam na yom. Nws mus ua tau dib tau taub no los nws muaj muag tawm tag ces nws ho mus yuav pob txha qaib mus yuav tej ub tej no los noj es kuv tsis nkag siab hais tias ua cas peb Hmoob ho xav li no lawm na yom. Yog kuv hais yog los kuj tsis ua cas, ho yog kuv hais tsis yog los kuj thov txim. Tam sim no peb lub Hmoob, peb Hmoob lub neej no kuv ntsia nws zoo li no es kuv tsis nkag siab hais tias xyov lawv xav lawv li cas lawm.